Padâ bân rèng nèngghu bal-balan. Kapan penalti ta' maso', adhu, korang dâ' iyâ kok. Di luar, nyagu orèng ta' tao sama ini dâlem ngara. Kalagghun amaèn futsal haram, ghi' ta' nendang aghentang ka adâ'. Kalamun dhika ta' nèser. Kalamun dhika ta' senneng, anapa mè' ghi' ajhulu tanang? Akadhi aparèng pangarebbhân dâ' abâ' bulâ. Seddheng bulâ pon la nèser, seddheng bulâ pon la senneng, dhika pas majâu dâri bulâ. Ta' peddheng marghâna, dhu dhika sè mapotos tarèsna. Tèghâna, dhu tèghâ. Èman nonggu rèng sè cerrè' dâlem akhèrat rè' mong kèrè'. Allah adhâbu dâ' Kanjeng Nabi, orèng Islam wajib ngajhi. Makè lagu ollè ghânjhârân apa ta' ollè ghânjhârân? Ollè ghânjhârân apa ta' ollè ghânjhârân? Mon lagu sè dâjâ rowa, "Ko ngantar, Na', ko ngantar, Na', kakan bi' tajin. Nasè' kowa, nasè' kowa, kakan bi' lontong. Lakar bânnya', lakar bânnya' paraban raddhin. Tapè janda, tapè janda sè nomer sèttong." Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhiri wa aqamas salata wa ataz zakata wa lam yakhsha illallah. Al-ayah, sadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama. Secara khusus, Habibana wa Sayyidana Hadratal Habib Abu Bakar bin Muhdar As-Segaf. Habibana wa Sayyidana Hadratal Habib Ahmad bin Muhsin Al-Hasani. Tor jhughân ajunan sè molja Kyai Haji Abdul Wafi, Kyai Nafi', Kyai Misbahul Munir, Kyai Sibawi, Kyai Haji Miftah Abdul Azim, Kyai Haji Badrus Saleh, Kyai Faisal Zaini, Kyai Haji Zainal Arifin selaku takmir dari Masjid Al-Munawwarah. Tor jhughân ta' kalèp ajunan Gus Ulum bân sadhâjâ para kèyaè, Kyai Fudholi, sadhâjâ ghuru-ghuru ngajhi sè hadir. Nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut satu persatu karna katerbatasan pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' mengurangi ta'dhim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, jamaah Masjid Al-Munawwarah, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin, haqqul yakin, ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Sè partama, torè kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor. È kasempatan samangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir alèngghi apolong è tempat sè tempat ka'dinto palèng bhâghussa tempat, èngghi ka'dinto Baitullah, aropa'aghi masjid. Dalam rangka peresmian Masjid Jami' Al-Munawwarah, otabâ manabi ca'èpon orèng Madhurâ, salameddhân masjid. Èngghi. Samoghâ'â apolonga kaulâ bân ajunan sa'at mangkèn sareng para habaib, sareng para ulama, dhâddhiyâ perantara bân dhâddhiyâ sabâb kaulâ bân ajunan bi' Allah èpapolong sampè' ka akhèrat dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridho Allah. Sadhâjâ sè hadir termasuk min ahlil jannah. Amin, Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto, kaulâ bân ajunan ngarep samoghâ'â sadhâjâ sè hadir maso'a kalompo' bân golongan sè èsyafaati bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim." Manabi kaulâ bân ajunan maso' ka kalompo' bân golongan sè èsyafaati bi' Ghustè Kanjeng Nabi, insyaallah kaulâ bân ajunan ta' kèra torassa dâ' ka narakana Allah. Kalabân artèyan kaulâ bân ajunan bhâkal dhâddhi orèng bhâjjhrâ èpamaso' dâ' ka sowarghâ, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah, acara peresmian Masjid Al-Munawwarah otabâ salameddhân masjid. Dan kaulâ serrèng madâpa' è acara salameddhân masjid laèn, bahwa salameddhân masjid ka'dinto aslina bânnè masjiddhâ sè èsalameddhin. Karna sampè' mangkèn kaulâ ta' toman ngèdhing berta bâdâ masjid maso' naraka. Dhâddhi, salameddhân masjid nèka sè ènyo'onnaghi salamet bânnè masjiddhâ, tapè jamaah Masjid Al-Munawwarah sè sa'at mangkèn ka'dinto ènyo'onnaghi salamet dâ' Ghustè. Mangkana torè anyo'on areng-sareng. Acara salameddhân mangkèn ka'dinto mandhâr suksessa. Amin. Apa ukurannya suksessa salameddhân masjid? Dhâddhi ajunan palèman dhâggi' pas adhâbu, "Sukses acara salameddhân." Arapa? Rammè. Bhunten. Sukses acarana, ta' ojhân. Bânnè. Sukses acara salameddhân, sè hadir para kèyaè, para ghuru kabbhi sarenta. Bhunten, hadirin. Acara salameddhân mangkèn ka'dinto sukses ta' sukses ta' èokor dhâri rammèna sè hadir, ta' èokor dhâri terrang bân ojhânna cuaca, ta' èokor dhâri rabuna para kèyaè bân para ulama. Sèttong okorna acara salameddhân mangkèn nèka sukses. Mon sampèyan palèman dhâri kanto, pas dhâddhi orèng sè sajân semma' abhâjâng ka masjid, aberjamaah ka masjid, berarti acara mangkèn nèka bâdâ buwâna, kaulâ bân sampèyan bhâkal salamet. Kèng mon sabellum pangajiân mangkèn bân samarèna pagghun ta' entar ka masjid. Berarti ajaran dengan udah tanda imannya. Mon orèng Jakarta berarti acaranya la yamutu wa la yahya, tidak bermutu, banyak biaya. Lha, mangkèn nèka acarana kan rajâ nèka, ènggi? Nèka, obu, ta' cokop 30 juta rè, Ka'. Ta' cokop. Konsumsina, terobba, salonna. Tao sè manjheng 2 arè bâjâr apa enjâ'na? Hah? Bâjâr. Jhâ' bahas bâjâr, tanya'aghi, marè bherri' ngakan napa enten nèka? Nèka bahas bâjâr ente' temmo dimma, tako' ghi' ta' èpangakan sakalè ghi' nèka. Sènga'-sènga'. Abâlâdhân bânsèr nèka. Nèka ca'èpon Habib Lutfi, ghu'-lagghu' maso' sowarghâ bân gam-saragamma. Pokok ghu'-lagghu' pola bâdâ rèng-lorèng èlarèya sowarghâna. Abuwa, nèka manjheng nè mon ghulâ pidato ta' marè haram maghi jhukemmè' è jâ-kajâ, rè, Ka'. Arè matheddhâng rè bânnè kèng ta' ghellâ' kèng jhukemmè' ètaon rè, mo. Du'aaghina mandhâr maso' sowarghâ bân tu-sapatuna sampèyan. Wah, narè jâlâ' patè jhukemmè' aghellâ' rèya. Dhâddhi anyo'on ka Allah. Mandhâr peresmeyan mangkèn nèka sukses, salameddhân mangkèn nèka sukses. Èokor kalabân napa? Ta' èokor kalabân acara mangkèn. Palèman dâri ka'dinto. Mon sajân semma' ka masjid, mon sajân lebur aberjamaah, lebur ngèssè'è masjid, acara mangkèn ka'dinto sukses. Kèng mon pagghun makè salameddhin pagghun ta' entar ka masjid, berarti acara mangkèn ka'dinto coma nyapora dhusa arè mangkèn, tapè tadâ' buwâ sè lanjhâng dâ' kaulâ ajunan. Mandhâr bi' Allah èpasuksessa. Amin. Dan kaulâ enga' ka dhâbuna Kè Sattar dhimèn, Allahu yarham. Kè Sattar nèka dhimèn mon apidato kan ciri khassa. Torè, pasemma' ka masjid, pasemma', pasemma'. Dinah makè ta' abhâjângnga kor semma', pola po'-capo' èkarempa' è lakè kok. Bhender? Apa sè nga' parempa' terop polè? Kaulâ marè èkarempa' è terop è Madhurâ, kaè. Alumni terop kaulâ. Ento manten kan katello teppa'na dhâggi' nèka. Kèng kaulâ è Madhurâ sè èkarempa' è terop bânnè adâ' sè ajâgâ, duwâ' sè ajâgâ dâ' iyâ. Kèng kapan terop rempa' alonca' ka adâ' sè ajâgâ dâ'. Kaulâ dina'aghi bi'-dhibi'ân è attas. Dhâddhi èkèr-pèkkèr orèng nèka ajâgâ rèng laèn mon tempona met-salamet rowa. Mon urusan matè ta' kèra pas matè abhâreng pagghun. Mè' cè' santa' angèn nè, angèn dâ'. Semma'. Lha kan jhâu dâri tasè' kan tauhid. Coma angèn teppa' ka angèn janda dâri mokka' sarong ngetthok. Ya, sarong ngetthok èbingkes, Bu. Arè mangkana ghin kèpè' tako' lato-lato kalowar marè. Allahumma sholli ala Muhammad. Terros, sih. Ya, bâdâ apa-apa kol 4, mangkèn kol 3.30 lèbât, pon. Apa ca' aman-aman sè bâbâ aman, è attas nè sè coba mon rempa' marèn. Oh, mon sè ngoca' adâ' terop, apa ta' ngoca' aman? Mon dâri iyâ, rempa' lo aman. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu dâlem Al-Qur'an. Kadhi napa dhâbuna Allah? "Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir. Wal yaumil akhir." Innama angèng pastèna. Ya'muru masajidallah. Orèng-orèng sè abângon masjid-masjiddhâ Ghustè. Orang-orang yang membangun masjidnya Allah, seperti Sumber Kedawung yang mulai ghellâ' lampon èsebbhuttaghi bâdâ sè nyombhâng pèssè, ènggi. Tadi ada laporan, bâdâ sè nyombhâng pèssè, bâdâ sè nyombhâng lako, bâdâ sè nyombhâng rèna, bâdâ sè nyombhâng du'a, bâdâ sè nyombhâng manglo. Bâdâ, kan? Alako bhunten aberri' enjâ' lakona orèng sala kabbhi. Bâdâ. Mon tadâ' ngonè'è ka Bhângkalan. Bhângkalan kennengnganna. Dhing orèng lakona sala kabbhi. Ko' kan kabâlâ pang-pang jero jâ' è dinna', dinna'an dhiddhi'. Dhâddhi ka bârâ' bâk samolor sandhâ sè è dâjâ rèya ma' lè ta' patè anu jâ' bâ'. Iyâ mon karo dâ' iyâ mèkkèrè buwi tokang. Padâ bân rèng nèngghu bal-balan. Kapan penalti ta' maso', adhu, korang dâ' iyâ, ko'. Di luar, nyagu orèng ta' tao sama ini dâlem ngara. Kalagghun amaèn futsal haram, ghi' ta' nendang aghentang ka adâ'. Orang-orang yang membangun masjid, hadirin, ulama tafsir ka'dinto memberikan penjelasan. Yang dimaksud al-imarah, pembangunan masjid, al-imarah itu ada dua. Kènga'è rèng Sumber Kedawung, pembangunan masjid yang dimaksud pada ayat, "Innama ya'muru masajidallah," orèng-orèng sè abângon masjid Allah. Ulama ahli tafsir adhâbu, pembangunan masjid ka'dinto bâdâ duwâ', ada al-imaratu hissan, bâdâ al-imaratu ma'nan. Bâdâ pembangunan, mon tempona anganga jhâ' foto. Arè sampè' kiamat korang 2 arè ngangat tok ghulâ nèka. Nèka wah ollèna kabâlâ ka orèng, kabâlâ colo' ngholil lèbârnya. Iyâ mangkana, enna wa adâ' iyâ, Pak, èbhârengngaghi. La amit rapa mon moto kabâlâ, kan? Torè foto polè, foto polè, Ka', foto polè. Foto polè, torè. Mon terro ghântengnga, torè, torè, maju, maju. Tempona angangai foto. Aro kan cekka' anganget tok rèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Èmotin. Dhâddhi, plèman dhi kanto dhâggi' ma' lè bâdâ ollèna bughi. Makè sambi aghâjâ', plèman dhi kanto ètanya'aghi, ro, "Apa kana'?" Hasèlla, "Tao lebur lè' bânnè dâ' iyâ." Dhâddhi, mon nyaghi dhâggi' kènga'è, pembangunan masjid nèka bâdâ duwâ' macem, ghi. Dhâddhi, dhâggi' kènga'è. Ada al-imaratu hissan. Ada al-imaratu ma'nan. Masjid nèka dibangun ada dua. Yang pertama, ada pembangunan hissan, pembangunan secara bentuk fisik. Dulu tidak ada, dibangun masjid. Masjid la ampon bâdâ, akhirnya direnovasi masjid ghântheng kadhi mangkèn nèka. Ngghi. Ini pembangunan hissan. Ajunan sè nyombhâng termasuk abangun secara hissan. Kan bânnya' sè nyombhâng, kan? Ketika panitia rencana bangun masjid, kan bânnya' sè atanya, "Bangun masjid, Kèyaè?" "Èngghi." "Ghulâ nyombhâng ka bâ'." "Bârâmpa trek?" "Sèttong rè-karè è roma ta' èabi'." Lo' pa-apa, makè sèttong ta' napa. Nyombhâng nèka lo' kodhu bânnya'. Sè penting ta' dhiddhi'. Terkadang orèng kan bâdâ pabrik nèng 1000. Nèka, Lè', tèghâl makè dhiddhi' sè penting ikhlas, èko. Iyâ, mon 1000 ta' ikhlas, matè bhâi. Iyâ, jhâ' la 1000. Wah, nèka, makè nèng dhiddhi' sè penting ikhlas. Mon 1000 ta' ikhlas, dhâddhi apa, rè? Jhâ' rèngan 1000 jhâ' nemmo ta' bhunga, èlang ta' sossa. Mon ka ghulâ ta' cocok, dinah makè ta' ikhlas, sè penting bânnya'. Lah, mon 1000 kabbhi bilâ sè marè masjid, jhâ' abi' 2 M lebbi nèka. Ta' osa kèng pas bangun masjid majâr 1000, Bu'. Akemmè mangkèn 2000. Akemmè rè 2000. Ngoddhi sampèyan Probolinggo kotta akemmè majâr 1000, mon ta' ro akemmè saparo. Saparona ro kècèng ka Sumber Kedawung rè. Mon ta' atampesan ghân lecces. Allahumma sholli ala Muhammad. Ada pembangunan secara hissan, hadirin. Èbângon masjiddhâ sampè' ghântheng kadhi ka'dinto. Maka kata ulama, nanti siapa yang membangun masjid ini, orèng sè nyombhâng dalam pembangunan masjid, maka orèng ka'dinto budiyân bhâkal èghibâ bi' masjid. Ketika mau menyeberangi Shiratal Mustaqim, orèng-orèng Sumber Kedawung sè nyombhâng, sè ngèrèna, sè adu'a, sè alako, maka budiyân bhâkal nompa' masjid neng Shiratal Mustaqim. Orèng laèn adhârâ', orèng laèn ajhâlân soko, tapè sampèyan sè nyombhâng masjid ta' osa ajhâlân soko, sampèyan nompa' masjid. Amin, kotta. Cengngeng. Èwa' du'aaghi dâ' iyâ dinna'. Mo teppa' karè ngapa sè, wa? Kakè jâ polè, Bu'. Pas cengngeng ta' akedip sakalè. Cè' norak jâ' lo' teman nemmo orèng ghântheng. Olla jâ' akopa' engkabin bi' ko' marèn kaè. Èwa' du'aaghi cengngeng. Sampèyan sè nyombhâng masjid, bingkèngan Shiratal Mustaqim ta' osa adhârâ', sampèyan bhâkal nompa' masjid. Amin. Pon. Nèka pertama nèka. Mangkana mangkèn, kaulâ bân ajunan sè bisa, sè bisa hadirin, torè untuk ikut menjaga kebaikan fisik masjid. Dulu ada seorang perempuan namanya Ummu Mahjan. Ummu Mahjan nèka sahabaddhâ Kanjeng Nabi, tapè binè'. Ada yang menyatakan Ummu Mahjan ka'dinto ibunya Alqamah. Wa qila, ada yang menyatakan bânnè. Ummu Mahjan ka'dinto entar ka masjid, hadirin. Nèka lakona, bânnè kèng abhâjâng. Mon neng riwayat, asapowan, asapowan, bâdâ sè ta' rapi èparapi, bâdâ sè robbu èpamanjheng, asè bersè Ummu Mahjan nèka. Sèttong bâkto Kanjeng Nabi ka masjid asolatta, Ummu Mahjan ka'dinto tadâ'. Ummu Mahjan nèka ta' èpangghi. Dhâddhi bi' Kanjeng Nabi èparèksanè dâ' sahabat, "Aina Ummu Mahjan?" Bâdâ è dimma Ummu Mahjan mè' tadâ'? Biyasana Ummu Mahjan la lèng-kalèlèng masjid bhâi akès-rèngkès, asè-bersè, asapowan. Dimma mè' tadâ'? Sahabat pas ajâwâb, "Qad matat ya Rasulullah." Ummu Mahjan ampon sèdhâ, Ghustè Kanjeng Nabi. Faghadaba ghadban syadida. Kanjeng Nabi ma'ar salèrana, duka ka sahabat. "Lima lam tukhbiruni?" Mon Ummu Mahjan matè ma' ta' èkabâlâ ka engko'? Jhâ' èkabâlâ sèngko' abhâjângngaghina ka janazana. Kakè ta' tao, yâ, tang bhâjâng dâ' ka janaza sè matè bhâkal dhâddhi partolongan syafaat arè kiyamat. Fadhahaba bihim ila qabriha. Kanjeng Nabi pas ngajhâk sahabat, "Mayu ater ko' ka kobhurna." Mè' ta' èkabâlâ bâri'-bâri' tempona matè. Mè' ta' èsosol sèngko'. Ma' ta' èkabâlâ mon Ummu Mahjan matè. Sèngko' sè adu'aaghina. Sèngko' sè abhâjângngaghina. Fadhahaba bihim ila qabriha. Pas Kanjeng Nabi ngajhâk sahabat, "Ayu ater-ater ka kobhurna. Ater ka kobhurna." Èyater Kanjeng Nabi dâ' kobhurna. Dâpa' ka kobhurna Kanjeng Nabi ghi' asolat ghaib, hadirin. Marè asolat, Kanjeng Nabi ka'dinto pas jheng-manjheng, seakan-akan, kamera, taro'aghi. Yâ enjâ' mon dâri toju' manjheng kamera ta' noro', èlang cèthagghâ sè apidato, dâ', Bu. Mon bâdâ sowarana tadâ' orèng kan nyangghu ap-sa'ap dâggi' sè ngoca'. Marè solat ghaib Kanjeng Nabi, hadirin. Maka seakan-akan Kanjeng Nabi nèka abu-dhâbu bân sèttong orèng. Padahal ca'èpon sahabat, è ajunanna Kanjeng Nabi ka'dinto tadâ' orèng, hadirin. Seakan-akan Kanjeng Nabi abu-dhâbu, seakan-akan Kanjeng Nabi berdialog, bermuhadasah. Padahal è ajunanna Kanjeng Nabi tadâ' orèng. Samponna ghubâr, Kanjeng Nabi pas acarèta, "Umma Mahjan dakhalatil jannata." Ummu Mahjan èpamaso' sowarghâna Allah, otabâ èsabâ' è kebbhunan sowarghâna Allah è alam barzah. Gara-gara asapowan masjid, gara-gara entar ka masjid, gara-gara abersèyan masjid, gara-gara nyombhâng lako dâ' ka masjid, padahal coma asapowan. Mangkana sampèyan, pala abhâjângnga sengka, pala aberjamaah sengka, la asapowan bhâi. Mè' pola potton budiyâ. Kamera, toro'aghi polè. Arè jhâng kamera, mènè jhâ' onjhâng kèya ghu'-lagghu' rènga. Tenang, Lè', nèngghâl kèng, Lè'. Allahumma sholli ala Muhammad. Jelas, jelas, Ki. Paham? Dhâddhi nèka dalil, mangkana bâdâ pembangunan masjid torè nolongè, hadirin. Torè alako. Alhamdulillah, masjid dhâddhi kadhi ka'dinto. Ini menunjukkan bahwa masyarakat Sumber Kedawung ka'dinto kompak. Amin. Tepuk tangan untuk masyarakat Sumber Kedawung. Masyarakat nèka mon terro onènga sampèyan, kompak napa bhunten, lebur, napa, kerja gotong royong, lebur nyombhâng, lebur alako napa bhunten, tèngghu masjiddhâ, Ka'. Anapa sabâb? Adâ' sè andi' nèka, kembhulan nèka. Èngghi. Nèka pèssèna sampèyan nyombhâng kabbhi nèka lo' èkadhibi'i nèka. Mangkana mon terro onènga kompak napa enten, tèngghu masjiddhâ. Mon masjiddhâ kadhi ka'dinto, insyaallah masyarakatta kèng kompak. Amin. Karna masjid nèka lo' mungkin jâgâ dhibi', hadirin. Masjid nèka lo' pernah dhibi' bâdâ sè alako. Ta' mon Pangèran aghâbây tasè' ta' mènta tolong. "Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun." Nah, kor la apal makè fayakun tolo' apa-apa. Allah aghâbây tasè', tasè', kun, dhâddhiyâ bâ'na, fayakun, dhâddhi. Allah aghâbây langngè', kun, dhâddhiyâ bâ'na, fayakun, dhâddhi. Allah itu bainal kafi wan nun, antara kaf bân nun. Kun, fayakun, kun, fayakun, kun, fayakun, kun, fayakun. Orèng Sumber Kedawung ghâbây masjid adâ' nyombhâng, adâ' alako. Masjid, kun, ya pakun. Dhâddhi, mon masjiddhâ pernah kadhi ka'dinto, menunjukkan bahwa masyarakat kompak, mandhâr ta' coma kompak è dhunnya, mandhâr pagghun apolong è akhèrat. Dâlem kabâdâ'ân bhâjjhrâ, dâlem kabâdâ'ân salamet, insyaallah, hadirin. Karna hadis ampon bâdâ, Ummu Mahjan kèng asapowan saos maso' sowarghâ. Pas kadhi napa sè abângon dâgâ abi' 2 milyar? Kèng asapowan, kèng ngarèngkessan, kèng asè-bersè, maso' sowarghâ, hadirin. Salamet ghârâ-ghârâ abersèyan masjid. Pas kadhi napa sè abângon bânnya' kadhi ka'dinto? Mandhâr bi' Allah èpasalameddhâ, sè nyombhâng mandhâr maso' sowarghâ kabbhi. Jhâ' jâ-kajâ sè amin mon ta' nyombhâng. Enten nyombhâng. Nyombhâng. Lah sampèyan mangkèn hadir nèka nyombhâng, Bu. Èngghi kan? Salameddhân masjid, Kholil Yasin èonjhâng, Kholil Yasin dâteng, kèng sampèyan tadâ' entar. Billahi ta' kèra apidato ghulâ. Apidato ka korsè, cè' dengan ghulâ bârâs. Muslimin muslimat yang tidak terlihat. Neng jhubârâ pas ato'-koto', ap-sa'ap èko. Dhâddhi mangkèn sampèyan entar nèka sombhângan palèng rajâ, pon. Ghi. Sombhângan palèng rajâ, pas ghi' toju' sampèyan selama 3 jam. Molaè kol 1 sampè' kol 3 mangkèn sampèyan ta' aghuliyân. Bhender? Molèya todus, la kadhung karè ngala' berkat. Nèka, mangkana nèka nè. Ghulâ makè apidato sampè' pokol 6 ta' kèra molè. Maghun dâ' iyâ, Bapa'. Iyâ kan todus sè nèntènga berkat bi' dhibi'ân. Maghun dâ' iyâ, kèng dâpa' ka bengkona ghulâ èpèsoè. Colong Kholil cè' lanjhângnga ko'. Arapa, Ka'? Billahi ghi' ta' ngarè' congnga ko'. Bâdâ sè ngobu sapè kan to? Adâ'. Bânnya'. Kodhu ngartè sè apidato ta' nèng bit-abitna. Tèghâl, tèghâl, Ka'. Tèghâl, ta'. Bânnè karo è kanto, makè tempat laèn mon ghulâ apidato èyentarè na'-kana'. Jhâ' bi' na'-kana' nyangghu kancana polana nè'-kènè' kèya ghulâ. Arèya ghâjâ' kabbhi rè, nang-tennang rè. La ghellâ' Habib pidato kan tadâ' na'-kana' kan? Ètemmo jhâ' kèyaè Habib ko'. Arèya ghâjâ' yâ. Jhâ' bi' na'-kana' nyangghu sakanca'an ko'. Jhâ' empa pèya rè-ngarè. Mangkana ghulâ pidato sandal èpakaattas. Bânnè kèng molja rè, Ka'. Mon è bâbâ èghibâ bi' arèya. Arè. Haram bi' ghulâ marè èlang sandal è Mekkasân. Iyâ, dâ' iyâ, iyâ, na'-kana' ongghâ-ongghâ pantoron èoddhiyaghi seddheng. Èghibâ dâ' iyâ. Yâ, mon tang sandal èlang ta' kèra sè towa sè ngèco'. Iyâ, grupna Abdul, yâ. Pon, jelas? La satengnga jam, pon. Hah? Terros. Enga' tang binè kakè, Lè'. Terros. Pon. Sadhâjâ sè nyombhâng mandhâr bi' Allah èghântè'na. Sadhâjâ sè nyombhâng mandhâr bi' Allah èparèngana bâlessan dhunnya akhèrat. Amin. Pon, pembangunan masjid nèka bâdâ bârâmpa? Dua. Sè partama, pembangunan, alhamdulillah, èlang la. Ghi' ta' toron la èkaloppaè. Kènga', Ibu. Dhâddhi dhâggi' ro dâpa' ka romana ro, apa kana'? Dua. Apaan? Lha, jhâ' kaloppaè kabbhi, Ibu. Satu, ada al-imaratu hissan, pembangunan masjid secara fisik, pembangunan masjid secara zahir. Nèka mangkèn la èbângon. Nèka pembangunan secara zahir, ngghi. Sè nomer dua, perhatikan. Satu, pembangunan masjid secara hissan. Sè nomer dua, pembangunan masjid secara ma'nan. Pembangunan secara maknawi, bânnè abângon bhâdhânna, bânnè abângon ghedhungnga, tapè masjid sè bâdâ èbângon kalabân ibadah. Masjiddhâ abhâjâng lèma bâkto berjamaah. È masjiddhâ diadakan acara maulid, di masjid diadakan Isra wal Mi'raj, di masjid diadakan kegiatan-kegiatan sesuai apa yang diajarkan oleh manhaj Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ya molotan, ya Isra'an. Nih, sebentar lagi Muharraman. Ngghi. Ajarkan, bâdâ'aghi masjid sebagai syiar. Ma'lè generasi-generasi ka bâbâna ngartè, hadirin. Ma'lè generasi ka bâbâna bisa nèro untuk bisa meneruskan pembangunan masjid secara ma'nan. Mon pas pembangunan secara hissan malolo, coma bhâdhân, ghân mangkèn la marè, pon, la ta' osa èntarè. Tapè nèka ta' selesai. Pembangunan masjid tidak selesai hanya dengan bangunannya megah. Napa cè'èpon èssèna? Maka, setelah selesai pembangunan masjid secara hissan, yang kedua adalah tantangan bagi kita, pembangunan secara ma'nan. Siap napa bhunten ngèssè'è masjid? Sènga' jhâ' sampè' padâ bân orèng aghâbây katèl. Sè aghâbâyâ semangat, nyombhângnga kabbhi, alakowa kabbhi. Kèng katèlla dhâddhi adâ' sè ghellem nompa'. Èngghi, kan? Mon bâdâ kalompo' pas aghâbâyâ katèl, ko' nyombhâng bessèna. Ko' sè ngellasa, ko'. Kaya engko' sè mellèya, sè tokangnga bâjârâ bâcangko'. Dhâddhi katèlla, sapa nompa' adâ'-adâ'? Lha, jhânjhâ, kè' sapora, kè' sapora, ko'. Aghâbâyâ semangat, kèng sè nompa'a tadâ'. Yâ, makè akopa' mon ta' entar parcoma. Makanya perhatikan, ghi. Ghi. Entarè masjid nèka, entarè hadirin. Makanya ulama-ulama lambâ' ka'dinto mancèng masyarakat entar ka masjid lebih awal, ta' langsung adzan. Kita Ahlus Sunnah wal Jamaah dianggap ahlul bid'ah. Bâdâ tarhim. Apa tarhim dia? Ya Imamal Mujahidin. Salatu wassalamu alaik. Ya basyiral huda. Ya Rasulullah. Sallallahu alaihi. Lah, ghulâ bi' sampèyan yang NU mengadakan tarhim èkabâlâ bid'ah. Karena sebelum adzan nèka ta' ollè bâdâ dhâbuwân-dhâbuwân. Loh, hadirin, kaulâ bân ajunan memberikan shalatu wassalamu alaik, abâdâ'aghi tarhim. Shahibut Tarhim Al-Baghdadi, anapa ma' èbâdâ'aghi? Sampèyan sè alako ro ma' lè bisa yap-siyap. Sampèyan sè bâdâ è tegghâl, sampèyan sè adhâghâng, dhâddhi mon la masjid, "Ya man nasara bikal muhaiminu lailan, nilta ma nilta wal anamu niyamu." Kenapa kok ada seperti itu? Mon langsung adzan, sampèyan ta' nottoti entar ka tempona alandu', jebluk, jebluk. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hah, sampèyan ngoca', "Adzan la makè molèya ta' nyapo'è ko'." Èngghi kan? Apana polè adzan apa adzan sè kencang rowa? Allahu Akbar. Sudah ya, ro? Allahu Akbar. Oh, bujung ta' nyapo'an polè, ngghi. Hayya 'alas shalah. Hayya, apa makè tandhâ kita? Ta' la kadhâng sè biyasa, boy. Ada kaidah Arab namanya khalif tu'raf. Berbuat anehlah, maka kau akan dikenal. Dikenal gila. Gila sa biyasa ra, apa pala adzan ya lagu, wis nèka la. Sè penting ya jhâ' jhâng-lanjhâng ghâllu la. Ya kèng mon pas pandâ' ghâllu jâ bânnè entara abhâjâng, entara acarok. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Aja entara aperrang aslina jâ. Ngghi. Sala adzan adhep tèmor. Lah kan ada anjuran dari Rasul, dâ' remma carana kan bâdâ tatakrama ghi. Memang ada ungkapan, "Ad-dinu aqlun fala dina liman la aqla lahu." Agama itu akal, tidak akan punya agama bagi orang yang tak berakal. Tapè aghâma nèka bânnè kodhu maso' akal kabbhi. Karena hukum itu ada dua, ada hukum itu ma'qul, ada ta'abbudi, ada rasional, ada dogmatif. Coba madhab kita, Imam Maliki itu menggunakan tekstual, Imam Hanafi menggunakan rasionalisme, Imam Syafi'i santri Imam Abu Hanifah karena berguru kepada Imam Abu Yusuf Al-Hanafi. Imam Abu Hanifah rasional, Imam Malik tekstual. Makanya Imam Syafi'i madhabnya perpaduan antara tekstual dan rasional sehingga menjadi madhab yang sintese. Apa artèna? Padâ ta' tao kèng apa lagi kok. Mangkana ngajhi ghâllu jhâ' kor-mokora pendapat, ngghi. Mangkana sènga' ghulâ bân sampèyan, jhâ' ro'-noro'. Jhâ' ro'-noro', ghi. Dhâbuna Kè Musleh. Ngèrèng, jhâ' ngarang. Nèka dhâbuna Kè Musleh. Ta' osa bhâi-ghâbâi. Karena aghâma ka'dinto kodhu bâdâ sè nonton. Mon tadâ' sè nonton, ghulâ bân sampèyan bhâkal posang, hadirin, ngghi. Pala NU nèka atarhem-tarhem, pon. Bhender. Hadirin, NU nèka sè abâdâ'aghi bânnè kor ulama, hadirin. Melalui istikharah. Izinnya dari siapa? Waliyun min auliyaillah, Syaikhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani. Mon NU èkabâlâ sesat, mon NU èkabâlâ kafir, mon NU èkabâlâ ajarannya tidak sesuai dengan ajaran Rasulullah, ta' osa abahas naraka bân sowarghâ, jhâu ghâllu. Mon NU kalèro, mon NU sala, mon NU ta' teppa', Syaikhona Khalil Martajasah ta' kèra bâdâ orèng sè acabis sampè' mangkèn, hadirin. Buktèna, Martajasah Syaikhona Khalil sampè' mangkèn orèng sè acabis entar ta' bu-ambu. Mala ghulâ malem Jum'at, malem Jum'at dân ghulâ, hadirin, entar ka Martajasah, terro neng-enneng è dâ'eng makam nèka ta' bisa, sakèng dâri rammèna orèng. Dâteng sabis dâri Malang, dâteng sabis dâri Probolinggo, dâteng sabis dâri Bandung, dâteng sabis dâri Malang. Ta' bu-ambu ghântèyan. Orèng Probolinggo entara juwâlân è lowar, juwâl peccot odi' dâ' iyâ. Paham iki? Pon, toro' ghuruna ghulâ bân sampèyan. Dhâddhi èbâdâ'aghi tarhim, anapa? Sampèyan roma lè bâdâ bâkto untuk siap-siap berangkat ke masjid. Polana ngangghuy ca' Arab tor kadhâng bi' orèng tako' ta' ngartè. Èobâ ka bhâsa dinna'. Kakè kang ngapal Qur'an hadis, senneng ngapirke marang kapir dhewe ta' dikateki, yen isi kotor. Ya, ngapalagi lagu jiyâ lebbi lebur, Bu, ghi. Ngghi. Nèka makè lagu lè ghânjhârân, Pak. Lagu tapè adorong masyarakat untuk semma' dâ' ajunan Allah. Ngghi. Tèmbhâng lagu sè dâ' iyâ rowa. Kalamun dhika ta' nèser. Kalamun dhika ta' senneng, anapa mè' ghi' ajhulu tanang? Akadhi aparèng pangarebbhân dâ' abâ' bulâ. Seddheng bulâ pon la nèser, seddheng bulâ pon la senneng, dhika pas majâu dâri bulâ. Ta' paddhâng marghâna, dhu dhika sè mapotos tarèsna. Tèghâna, dhu tèghâ. Tegeppek bân sapidato bâdâ lèter arèya. Èpaburu hadis cengngeng panè laguin. Lanjut, kok. Bagaimana, masih lanjut? Oke, masih tetap bersama Putra Buaya. Padâ ta' bârâs bân sè ceramah, ya. Loh, bukan nyanyinya yang nggak boleh, tapi isinya. Al-ghina mitslul kalam. Lagu nèka padâ bân dhâbu. Kaulâ bahas lagu, ghi bânnè bahas musik. Ngghi. Èyatorè lagu, sè pentèng laguna lagu saè. Ta' napa. Ngghi. Èyatorè lagu, sè pentèng laguna ngèbâ tako' ka Allah, èyatorè, hadirin. Madhurâ nèka bâlâmbâ biyasa lagu, Ka'. Ngghi. Èman nongko rèng sè cerrè' dâlem akhèrat rè' mong kèrè'. Allah adhâbu dâ' Kanjeng Nabi, orèng Islam wajib ngajhi. Makè lagu ollè ghânjhârân apa ta' ollè ghânjhârân? Ollè ghânjhârân apa ta' ollè ghânjhârân? Mon lagu sè dâ' iyâ rowa, "Ghângantarna, ghângantarna, kakan bi' tajin. Nasè' kowa, nasè' kowa, kakan bi' lontong. Lakar bânnya', lakar bânnya', paraban raddhin. Tapè janda, tapè janda sè nomer sèttong." Akopa', Bu, janda jâ. Ayo, pola bâdâ janda laèn, kawan. Pola bâdâ janda. Makè ta' pirang kor la mor-omor saghâmè' dâ' iyâ, ya. Ya, makè janda mon omor 50 ta' langkong. Ta' lar ka roma sakè' kok. Marè kè' cèthak mencret. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, masjid pembangunannya ada satu pembangunan secara hissan. Hissan itu secara fisik, pembangunan fisik. Yang nomor dua, pembangunan secara maknan, secara maknawi. Fisiknya sudah ada, tinggal pembangunan secara maknawinya. Napa? Kennengnga bhâjâng berjamaah. Berjamaah, Bu. Oke. Salat berjamaah. Hebatnya umat Nabi Muhammad itu, pahala dan derajat dilipatgandakan. Abhâjâng kadhibi', ghânjhârânna 10. Aberjamaah, dârâjhâddhâ ètèkel 27. Ngangghuy siwak, tambâi 70. Mon sè abhâjâng andi' binè, tambâi 70 polè. Ajâ mon binèna sèttong. Ngakopa' lakèna sapa rè, Bu'? Arè bahaya rèya. Wis ngoca' aman dâ' terro, Pa'. Apanya ghu ta' ngetter, di. Apa contohnya pembangunan secara maknan? Berjamaah. Ki. Rejjhebbhân, bâdâ'aghi kompolan polè. Èssè ibadah. Maulid. Bacakan sholawat, bacakan sejarah Rasul. Muharram, torè akompol polè. Ma'lè ana'-ana' kaulâ bân sampèyan tao kita itu punya tahun baru Islam. Bhender? Ana' kaulâ bân sampèyan mengerti tahun baru nasional. Ka Januari apal, ternyata ka 1 Muharram ta' onèng. Torè ajhâri ma'lè ngartè nèka. Ajhâri kana'-kana', sènga', Cong. Memperingati tahun baru Islam itu tidak sama dengan memperingati tahun baru nasional. Kenapa? Mon Januari dirayakan dengan bakar-bakar, karaoke-karaokean, mon parlo sapora, abu'-mabu'an, apolong lakè' binè'. Tapè untuk Muharram, jhâ' sanèka kaulâ bân sampèyan Islam. Karena maso' ka taon anyar, ka'dinto nonjhu'aghi omor kaulâ bân sampèyan sajân towa, kapatè sajân semma'. Èngghi? Èngghi. Makana lambâ' lagu, "Usia makin berkurang, dosa makin bertambah, waktu habis percuma hanya untuk dunia. Siang kau namen kacang, malam kau namen." Nanti ada namanya Asyura. Asyura itu 10, tanggal 10. Sènga', tanggal 10, kaulâ bân ajunan bi' Kanjeng Nabi èpakon ngosap cèthagghâ jhâtem, Bu'. Paham? Sarè jhâtem, ghibâ ka masjid. Ma'lè sè laèn bisa ngosar cèthagghâ, karna bâdâ hadis, "Man massaha yadahu ala ra'si yatimin yauma Asyura, rafa'allahu lahu bi kulli sya'ratin darajah." Sèra sè ngosap cèthagghâ jhâtem tangghâl 10 Muharram, setiap sèttong obu' dâri jhâtem ngangka' sèttong dârâjhât. Mon jhâtem obu'eng 1000, èosar bi' sampèyan 1000 dârâjhât èangka'. Mon jhâtem obu'eng 2000, èosar bi' sampèyan 2000 dârâjhât bi' Allah èangka' dârâjhâddhâ sampèyan. Mon jhâtem obu'eng 5000, èosar bi' sampèyan 5000 dârâjhât bi' Allah sampèyan èangka'. Pas bâdâ sè atanya, "Mon jhâtemma ghundhul, kok?" Padâ. Dhâddhi jhâtemma la papolong, bâdâ obu'eng, adâ' obu'eng la osar kabbhi, ngghi. Jhâ' pèlè polana ghundhul pas ètorot. Padâ, padâ èbitong bârâmpa obu'eng, kan bâdâ obu'eng è dâlem, ro. Ngghi. Dhâddhi 10 Muharram sarè jhâtem. Ngghi? Osar obu'eng. Kèng ta' langkong, Ka'. Jhâ' jur-jujur. Pas karo ngosar bâriyâ. Ta' eri' bâri' pa-apa jhâtemma. Obu'eng tèghâ sal-sal. Abâ' jhâ' nèng dârèng Bhângkalan, jhâtemma èpongghâ ka attas panggung kabbhi, èpangosar obu'eng kabbhi, cèthagghâ jhâtemma tèghâ salbut, sala ta' aberri' pèssè entar atanya, "Embu'eng marè alakè, yâ, ko'?" Merriya dhiyâ. Tapè nèka Bhângkalan, Bhângkalan, Ka'. Mon Sumber Kedawung kan jhung sara'an. Ka jhâtemma ta' aberri' embu'eng sè èpeller. Kèng mon bâdâ ghi' ngodâ, mayu apa cangko' jhâtemma. Masih towa. Lo' èdhi' lèya' ghâllu, Bu'. Enjâ' nyarè sè bâk mor-omor sè ghâmè', dâ' iyâ, non. Ghâmè' maghi jhâtemma duwâ', no, apa-apa, na'. Kèng mon omor 50 ngèl-ngèla bâdâna, boy. Allahumma sholli ala Muhammad. Karena bâdâ hadis laèn, "Ana wa kafilul yatimi kahataini fil jannah." Ca'èpon Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi bân orèng sarabât jhâtem nèka padâ bân duwâ' ghârighi' nèka è sowarghâ. Artèna, Bânnè pas apolong sèttong sowarghâ bân Kanjeng Nabi, tapè orèng sè nangghung yatim, sè aberri' ka yatim, bhâkal maso' sowarghâ. Kèng mon èro padâ bân sowarghâna Kanjeng Nabi, ya ta' padâ. Jhâ' Kanjeng Nabi sè abhâjâng sonnat hatta tawarramat qadama, sampè' palomampa'na bârâ, rèng dinna' sè bârâ bi' sè ngarè'. Bâ èsoro maso' sowarghâ apolong, ya èntina kor la maso' sowarghâ, ghi. Jelas? Dhâddhi tangghâl 10 Muharram, osar cèthagghâ yatim, ghi. Pas parèngè obâng, parèngè obâng, hadirin, bi' sampèyan parèngè. Kèng ta' langkong, dân ghulâ madâpa' è man-ka'dimman. Sampèyan mon majhâlân proposal, minta sombhângan untuk yatim Muharraman, jangan dita'yin, jangan menggunakan lafaz yang muayyan. Jhâ' tentowaghi, "Mohon sumbangan untuk anak yatim." Tambâi, "Mohon sumbangan untuk anak yatim dan keluarga yatim atau orang-orang du'afa." Yatim, garing, keluarga yatim, garing, du'afa. Anapa mè' sanèka? Karna mon pas coma untuk yatim, hadirin, orèng pas nyombhâng kabbhi untuk yatim, pas bi' yatim ma' obâng èkabelli bherrâs, maka è lem roma nèka sè ollè ngakan coma yatim makan nasè'èng. Mon yatim andi' tarètan kabellun bânnè yatim ta' ollè ngampong. Mon yatim andi' sapopo bânnè yatim ta' ollè ngampong. Karna dhing yatim nèka ta' ollè li-ghuli dhunnyana. Tè-ngatè. Mangkana lebbi aman, panitia, mohon sumbangan untuk anak yatim dan keluarga yatim. Sampèyan sè nyombhâng, arè untuk yatim bân keluargana yatim. Sehingga umpama pèssèna èkabelli bherrâs, sè ngakan bânnè coma yatim, makè keluargana yatim ollè ngakan kèya. Paham? Dan ada kejadian, dân ghulâ ècarètaè, mapolong dana ollè 50 juta, saamponna ollè 50 juta, 20 juta untuk acara, nyèwa terop, nyèwa sound system, aghâbây konsumsi, 30 jutana èbâghi ka yatim. Kalau caranya seperti ini, bânnè sowarghâ sè èkaollè, naraka sè èkaollè. Ghulâ ngabâlâ è man-ka'dimman, mon abâdâ'âghina acara Muharraman, untuk panggung, sound system, dan konsumsi kodhu bâdâ sè nangghung laèn. Ta' ollè ngala' ka pèssèna yatim. Dhing yatim jhâ' li-ghuli. Kemarin saya ngasih tahu di Pamekasan tahun kemarin, hadirin. Sènga'. Sènga'. Biar yang mbak abu kang, Kak. Ayo, na, na, na. Lo' ghi' adântè' angèn, na. Bahaya kakè, Bu. Rèng apidato è attas sè jhelling è bâbâ. È Mekkasân ghulâ taon bâri' masènga'. Sènga', mon dhing yatim sènga' jhâ' lowangè kalabân parkara sè adâ' sè manfaatta ta' abâli ka yatim. Bi' ghulâ kabâlâ. Sènga' terop, ta' ollè ngala' ka pèssèna yatim. Sèwa salon, ta' ollè ngala' ka pèssèna yatim. Konsumsi, ta' ollè ngala' ka pèssèna yatim. Di bâbâ pas bâdâ sè atanya, "Mon untuk sè acerama?" Lha, rèya ca'na ghulâ. Mon èjâwâb halal, ghulâ maso' naraka kèya potthon. Mon èjâwâb haram, ghulâ sè ta' ollè. Enjâ' cè' pènterra sè atanya ri'-bâri'. Salon, ta' ollè ngala' dhing yatim. Sèwa terop, ta' ollè ngala' dhing yatim. Konsumsi, ta' ollè ngala' ka pèssèna yatim. Mon untuk sè acerama. Arèpot sè nyambidhâ, coma jhâ' hokom, Ka'. Èpadâpa' bi' ghulâ. Makè untuk sè acerama ta' ollè ngala' dhing yatim. Pala kèng tadâ', makè sè acerama ta' osa ghântè'è bengsinna. Kèng mon sè acerama bengsinna lo' èghântè'èna, kabâlâ bâgi' dhiyâ. Molaè ghi' ngonjhâng ro kabâlâ. So'on rabu, Kèyaè, ka' kamma, Sumber Kedawung. Acara napa? Muharraman santunan jhâtèman. Kèng sapora, Kèyaè, nèka acarana noro' askes. Nèka ngangghuy BPJS dâ' iyâ. Gratisan dâ' iyâ. Kabâlâ lo' pa-apa. Dhâddhi ghulâ kan nyambidhâ ajâwâbbhâ ghâmpang ghulâ. Adhu, sapora ghulâ èssè tello' ta' bisa hadir dâ' iyâ ko'. Pon. Sabâ' è masjid sebagai bentuk syiar. Papolong ka masjid jhâtèma. Soro ngosar orèng. Sè kasokan nyombhâng, soro nyombhâng. Parèngaghi ka jhâtèma. Itu adalah syiar kita. Ma'lè ana'-ana' ghulâ bân sampèyan bisa nerrossaghi. Ini adalah bentuk salah satu menghidupkan, mandhâr bisa èkalako. Mandhâr lebura sholat berjemaah. Mandhâr lebura entar ka masjid. Pon, èbâli'na polè. Acara mangkèn sukses. Ta' ètengghu dâri mangkèn acara. Ta' èokor dâri rammèna sè hadir. Ta' èokor dhâri rabuna para kèyaè, ta' èokor dhâri terrang bân ojhân, tapè èokor marèna acara. Mon masjid sajân sella', mon masjid sajân rammè, mon ka masjid sajân semangat, acara mangkèn nèka sukses. Kèng mon ka masjid pagghun ta' entar, masjid rajâ pagghun adâ' sè abhâjâng, maka ghulâ bân sampèyan mangkèn nèka coma èsapora dhusa karna pangajiân. Pagghun bâdâ manfaat, tapè manfaatta ta' abit, hadirin. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan lebur ka masjid, sehingga maso' dâ' ka sèttong hadis, "Wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid." Orèng-orèng sè èjamin maso' sowarghâ, èpajungi, "Yauma la dhilla illa dhilluh." Salah satunya, "Rajulun wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid." Orèng sè atèna asambhung, atalè dâ' ka masjid, lebur ka masjid, entar ka masjid. Insyaallah teppa' ka kaulâ bân ajunan sè hadir. Amin, Allahumma. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', sajjhâm la.